iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay adi ka naglaba, Lising. Murang aminan nga arwatag. Awanan isuot ko ama panagubra. Kasano ang makalaba akat awan mo't sabon na paglaba? Salbag kidit kas ti abiyag. Oy, sikat ti salbag. Saan ko makakasto ti kinarigat ti biyag ko no, di na kinalilaw idi. Sumartag ka man. Kanayo na day tati bagbagam tungkal agsubang ta. Agpay sumata. Adayo asikat ti pakiasawa ak idi no, di ka nagpamara nga baknang. Inaramid ko lang ti kasayatan na para kanyak tap na masawa ka. Ha! Talaga bagbagim lang ti pampanunutan. Puyisit ka iti. Nali, papanamon. Ay. Agsubli ka. Awan bibiyag mo! Oy! Ha? Ti salbagan? Papanan na katamanan? Mabitlaeng, umayon! Nimbangal daw yung laran. Na, si Kang mag-uwal daw. Apay, nakaumay ka man abigbigat. Anya ti bagam. Pautangan dakman iti kwartayo. Na, anya ba nanti pa ka sa pulam iti kwarta? Panggatang man iti sabon na paglaban to ti asawak. Sa nga buntunan di naurno nga murang. Apay, saan ka pa yan nagsweldaw iti pagtrab-trabaho ang makonstruksyon? Saan pa nga rod? Nagpamanila kami ti kontraktor mi. Manunga iti utangam. Oren, duwaga sutlang na. Duwag ka south, igatag mo amin iti sabon. Ni sana, pagplitik ton di masobra. Sige, mabit lang nga raw. Urayan na, tayo mangala. Ay kaya manak. Imbang lakid din, tanda ti katuganga, masasit ka. Dahil tayag parikuta kiti kwarta. Nagtakkel ti balay ni Magda. Kasla mansyon. Balay ko kumaday ta, no nila kay punso idi tinakyasawaak. Ay, manas. No apay kat ngamin anaam-amok ni Waldo ang nagpamarang abaknang. Nga iso ti rason ang nangisinaak idin kin nila kay punso. Hoy, Lusing! Apay akit kita am ti balay mi. Oh, at nagati panggap mo nga umaibaga, isungat ka dito sa ti balay mo Lusing. Awan, punso. Hoy, Lusing! Di mo birngasan ti asawa. Tasaan mo mat nga asawa. Manong ko nam, tayo inaunang sika. Awan gaya man niya. Pasensya kan Magda. Nairwamak namin apunsulatan ti awag ko kan ko. Darling, awisam ni Lusing, tasumbra kit agmerinda tayo pelan. Saanan? Agawid akon? Sige. Agore kat agmerinda tayo pa, Lusing. Saan mo napukawan? Nakaada yun. Manganwad ako may bagala. Isuan na danon ta dito isang utigay, tamangkit kita iti balay ta. Mga noumay kumaumutang iti kwarta. Ngum saan ko nga ikan, mauray mangibaga. Tamangan no di agbayad. Ta feeling na pailaang ti kina-close yo idi adwa. Saan man natiladang ibagbagam? Di mo lagi pun dinapalabas mi, ha? Nay, pare, pwede ka agsasao. Kung pasaray ang may kulkulang ka. Anda ka di problema. Kaya asawak pare. Nagsubang kami man ng itay bikat. Kahit, anya man ang tinagapaan niya. Tikawan kwartami ha. Anya, tunggal samat agapa kayon. Kwarta tiga po na. O pare, umapal una itibiyag ni Magda akaruba mi. Ta nakabakbak nangan. Gapiti pa nakiasawa na itila kaya baknang nobyo ide ti asawa. Kanya ka na ya pare, di agpabak ng kamay. Tapno sa Anton nga umapal di asawa mo. Kasano ko mabumaknang tayo. E dito ta on and off mo ti trabaho tayo dito construction. Sakit nagbabati sweldo.
Oray kumaan, sana kanayo na madilit ti sweldo. Pare, di mo pukawan tinamnamam abumaknang. Tay kunadan, tibiyag kat kasla pilit nga tultulay daw. Sapay kumaan, mapadasan tayo tumat nga ron, ting umataw pare. Nasayat man, ta naglaba ka mutlangan, bakit? Gaputan nakitak ti ginatang mo sabon. Iso naglaba ka dago sa paman ng simpang putak. Nga maguray ka. Sa dino tinangalamin ti kwarta. Napanakimutang ka ni nanan. Di ka di mabain anapan man ng imutang kan kuana. Sa dino ko mga ron ti pagutanga, kat kunamot adidatan kayat apautangan iti tiyangkay. Ay, buwisit kiti ti kasto abiyang. Awan man ng si tata inton madamdama. Ang dalagat may isa nga bagas. At dapat pang malaman ta. Ngamawanan may isa angin ton bigat. Anya? Ayaw na matay. Di kayo matlang kami nagsweldon. Saan pa mat kami nasimang pati porman mi. Kat, kaanon to ti sangpot na? Ito nagtapos kanupay lang. Aniya? Kasano nga rodon ti biyag tawal do? Na ito nagtapos pa ila ti panagsweldo yo. Bumiro kak tumanan na iti umutangak. Ay, naawanan ti mat ngagpautang pa kadata. Taamuda, amarigatan tangag bayad. Kadasik tulat at mapanagbiro iti umutangak. Eh, salba ka talaga ti kasto eh. Kano nga ta makalapsot iti kasto kinariga ti biyag, Waldo? Santa ko apukawan tinamna matabakid. Mauray ta nga ta, iti unos ti panagbiag ta. Dumteng tulat ni gasat ah. Awan lat amukon. No di ka agsapul iti nasaysayat a pagtrabaho am Waldo. Awan. Tanya kumapay ti sir ka katrabaho kat sa anak mo ta nakaadal. Day takit ngamin. Mauma ako ni ti kasto biyag ta. Iso nga ikarigata, mapaglupusin ti biyag ta, Waldo. Ah. Sikamat tumagay pare. Ita. Manamdaman pare. Ibagagpay mo muna ti gagarat. Sakto manin tumagay. Kay. Anya ka titibagang pare Umutang ako may ti kwarta pare. Anya? Ay sos, malas mo pare. Naudi kan Naipautang kon kini kumari soring. Tay kwarta. Kapanpanaw na lang itay. Ano nga timpautang mo kan kuana pare? 5,000. Takasapulan ka no, di balasang na nga adal. Awan lat nabati na ya pare. Ang damot. Pare, ang gatang kon ti abastok Oh, dahil nagpaso tirin ka tibiaga. Sigurado nagpungtot man ti asawak na awan mautang ko ang kwarta pare. Mabitlang, umaya kon. Naimbag nga aldaw mo, Lising. Ay, si Kamat Gayam Magda. Ala, sumrag ka. Dito itaw nagsasalita. Saanan? Sa anak mat unay ngagbayat. At dalaang umay ko ibaga. Ha? Anya ka dito may baga, Magda? Wedding anniversary min tumanin kini Ponso inton lawas na. Ket kas iti dati, agpadaya kami. Agpaparti kami ti talo a baboy ken may sa abaka. Ha? Apo? Nagadon ti partyan niyo, Magda? Kaputa, mailaam lata dagiti isupot to dagiti umay makidaya. Anya? Wen, tano may sa awen no do a baboy laang ti maparte. Ket sigurado nga adot saan a makapangan. Ta dagiti makidaya, ket unapayan nga agisupot da sa adan tumangan. Dagiti daduma ko namot Ta saan mo't nga amin amakidaya kat kasta ti aramidan ka? Manulaang ti saan nga agisupot lisi. Sa bagay. Tauray dagiti babak ng nadaduma. Saan damot apaudi no panagisupot ti pagsasaritaan? Uwan, iso nga adun to ti partyen mi. Tapno awan to ti maluksaw nga umay makidaya. Nakaap-apal. Tungkal madanon ti wedding anniversary da iti ex-boyfriend ko alakay Ponso nga asawa na. Kat agpadaya dalata. Lisel, Ay, kanya ti pampanulugan. Nakaadayaw tinakaiturugan dagiti mata. kuha na nang. Pampanunugtat man lang ti may imbaga itay ni Magda. Anya? Ay, nukasta, naggapon dito'y balayaw ni Magda. Imbay na kan inimbitaran para iti wedding anniversary da kan ni Punsaw. Wen nanang. Kat, apalak man ni Magda. Tatong kalmadanon ti anibersaryo da kat agpadaya dalata. Ay, igapon
Ho tabak nang ni Punso nga asawa na. Sayang nga talaga, nanang. Inkogtar ko mo't ngamin tigasat ko abumaknang. Gapoy ti pan nakalilaw ko kani Waldo. Kuna mo nga minking kaiday. Asig sigurado ti masakbayam ken ni Punso. Agam, dahil mo, awal daw ti nakiasawa. Gaputa ti amo katbaknang mat, nanang. Ngam, saan mat gayam? Nagpamarang lagayam abaknang. Tapno iso ti pilya ka pakiasawaan. Malaala, lipati mo tinapalabas anak ko. Siguro, na ikaray asaan ada kayo kang ni Punso ti agkagasan. Magda, nakumbidar mo matlamin ti karo ba tayo? Wan, pati jay ex-girlfriend mo kat kinumbidar ko pa eh. Ayat. Tapno makita ng tumot no kasano ti kinaragsak ti anniversary ta. Nadlaw ko tinala usmanin nga apan na itay lakay. Anya? Kunana, anak kagasgasa takano. Tanagbalinak adon niya iti panakiasawak kan ka. Mayat ti panangapal na kin ka. Maragsak ka na. Tapay amaragsakan ka. Igapot aging gayda. Saan ko ba nalipatan dahil di pa nangikalang na kanya? Adda ka di pala ang panagayat mo iti dayjay alising? Ay, awan din. Sipod nagkasawa ta. Linipat ko ti panagayat ko kinkwana. Nasaya at no kasta darling. Ta mo maten kanyak. Alis to ak nga agimon. Ay, awan rumbang nga bagi mo nam. Ta agasawatan. Saan damo tinasawa ni Lising? Sa bagay, uray nalaos ti apal ni Lising kat saan na kan amaagaw kanya. Oh, apay nga itakala sumangpat. Sinursur ko amin nga amo ka mabali na pagutangan. Iso nga taak lang nga makasangbay. Adda nga rod na utang mo. Balas. Iti kado tinang ibaga kiti kwarta. Awan pa nang pautang kanya nga oray maysa. Apo, kasano nga rod ang tibiyag tawal to? No awan nga utang mo. Iti ka madanagan. Diya kay palubo sa manglangan taamangan. Ay, numanglangan taamangan, nasaysayat lang agsinatan. Anya? Nabayagan nagtup-tup pilak. Kaya't kung tibakisinakan ka, Waldo. Mabainak lang amin kat kadagiti karuba. Nang runa kinila kay Ponso. Sana bakit? Ikarit. Marami na kami nakabalak. Tapno rumang ay tibiyag ta. Kanayon la akas tati ibagbagam. Kari ka akari nga aramidim amin akabailam tapno makalapsot tayo ti kinarigat. Maging gaita. Isupay mo lang nga iso ti kinarigat ti panagbiag ta. Basta orayan. Di lang mamin ano tigasat. Ako nada. Ay, makauma. Nabayag ako nagururay. Matiktikan ako, Waldo. Nay, anya man nanti umay mo ibaga, Waldo. Awan na utang ko akwarta na nang. Usapan nga siyo. Panayonak man din. Nautang mi abagas ka na kayo. Ayo, nay kaarigat tibiyag yun nga gasawa. Kasano nga ruday no awanak nga inayaw, di pa'y manglangan kayon amangan. Isungarot nga gyamyaman kami tan. Ada kayo pa lang nga mang tartarabay ka na kami nanan. Nakalaslas tog ka idi agar-arom ka iti anak ko. Kunam no asino ka akabaknangan. Ingin damdanin sa amo tan di mo mapakan jay anak ko. Ay ayate ko na ti anak nyo nanan. Sa napilitan na ka nagpamarang abaknang. Tapno maagaw ko lang ini kanila kay Punso. Ahay, saan ko mga grig-grig at itati anak ko no ni Punso tinakiasawaan na. Lipatin nyo kuman tinapalabas nanang. Asawa kong ti anak yo. Dandani sana na makaanos ti anak ko iti sidong mo, Waldo. Iso nga agalibtak ka. Tabarang nurumang ay mo laang ti biyagyaw. Oh, sa di na tinanggap mo, Waldo. Apay anasit ngatan ka. Naggapuha kiti balay da nanang. Anyat na pan mo yung nalay jay. Imuta nga kiti bagas. Tapno da isaang mo yung tulbikat. Talagang ay karkarigata mo ti agrimedyo, anya. Gaputa jak kayat nga aramidam na itimbagam. Ano manglangan ta amangan kat isinanak. Mabuteng ka, ngagsina ta. Gaputa nakababay. Nung kapulaan ta saan ka amapakan kat isinanak kaon. Ay ayatin ka unay.
Isot ka po na dyan kahit ngagsino ta. Talagang agsina ta. No di mo maparang ay tibiyag ta. Purayon. Sumangbay tulat panigasat. Ay, Hindi na mamin ano, dumteng. masikuran ako, Waldo. Iso, pasang bayo mo na tayo bagbaga magasat. Nunas ka na yaradok kibagay kiti trabaho tapno nadardaras ti panagrang ay tibig ta. Arami ito eh. Nagadong ay bagbagam. Manipod nagasawa ta. Puro kasao, saat-sat di ta. Awan mo tapulos nagbaliwan ti pa nagbiag ta. Mapwisit ak lagat nga rot. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Open ta saan nga may nagtrabaho ni Pari Guryo. Ano, tinan kaya nagtrabaho dito eh. Nabutasan kami matuangan nga agsweldo. So mo dati mawawag. Hello, Pari Guryo. Apa adi kay may nagtrabaho? Jak kaya tanday tapanggatan pare. Pagurayan mo't kan patay sa nagpasilumay. Anya? Ngam naringat tagbiro kiti trabaho. At nangalok kanya kiti sa bali at trabaho pare. Isunti pa panak. Anya trabaho na ta? Mabalin ti sumurot? Ay, mabali na pare. Ano kayat mo? Agap di ka dita construction. Tapos makasurot ka kanya kinton matamtama. Oh. O sige. Aghapdayak nga rod. Tas sumurot akan ka. Mabitlaang. Maya kon. Oh, Magda. Naimbag nga aldaw mo, Lising. Si Kamat Gayam. Sumur ka. Agyaman na. Kung nakitayo no saan ka na madanon. Apay, anya ti umay mo iba ka. Nakadawas ka man, Magda. Umay ko ito to'y invitasyon iti umadanin nga anniversary mi kini Ponso. Ang dapat invitation card yun? Siyempre, kada. Tabong gamanan ti pa nag-celebrar mi ti anniversary mi nga agasawa. Ay, taltalag mo pa'y Magda. Nakapapal ka talaga? Dunyakan. Wen, agpaisot ako nang. Tadwa pa iti katulong mi. Ken, kitaan na. Ado ti alahas ko. Ha? Napintas pa iti badok. Sayang. Anya ti sayang? Siyak kumati dunya ita. No jak insina din ni Ponso. Basol mo. Tain sukat mo ni Ponso. Nalilawak ka ni Waldo. Gaputi pa nagpamarang na idi abak na. Ay, day tagat ti ko na. Tadi mo inam mo ti kinatao idi ni Waldo. Nga uray no ammom, adayo lang ditoy. Nagbalinak nga rod amaag. Ngam pagyamanak mat, day ta kinamaag mo. Tasyak ti nagsebaan ni Ponso idi insinamon. Oh, apa yan ay bayag kay ti balay dalising, darling. Gapot at tinungtungan nak ex mo. Anyang manangan ti bagbagana. Una na nga agbabawi unay. Gapot saan asikat nakiasawaan na. Oh, Isu kumati doon niya ita, no sikat nakiasawaan na. maragsakan ako na iti panagbabawin na. Gonggura na. Insinanakit din, akaslawanan nyaman na. Idinamam mo na na Waldo. Permi nga umapal unay iti biyag ko, darling. Aglalo idi makita na dagito'y dadakkel nga aritos kan singsing ko. Nasakit unay tinakim ko iti panangikalang na kanya. Iso apakaragsak no makarik na itinalaos nga apal ken babawi. Asa na siya tinakiasawaan na. Relax lang pare. Di mo unay. Tama nga numabartag ka kat apaan na kanto man nila siya nga. Amagak ngamin itin lang isurutan kanyak pare. Kay, agbabawi ka. Ibagam lang. Te ibagak kinibos numabutang ka. Sana ka mabuteng. Kasano no matiliwan ta. Anya ka na ya pare. Isungarod nga aganda. Kun adamot itad ni boss apaltog tao. Oh. Sindikato na ito sinirik ta. Ang mga nun dumteng to tigundawa yung may sagmak ta. Saan to mapasamak na ita si kamag?
taado tayo mo't nga kakadwa. Ngam naingat ti kampanya ti gobyerno kontra droga. Anya ka na ya. Poser talaan mo. Iso, adi ka unay agdandanag. Nalaklaka na ito yung napangalaan tayo ti kwarta. Ngam iti agsubli tapay lang iti construction. Wah, dumayan! Mabitlaan! Nanang, ada ka di dito ti asawak? Ay, awan, anak ko. Saan pa nga imay dito'y manipod itay bigat? Sa dino nga tan tinapnapanan na. Ay, amagan no nag-overtime na iti trabaho da. Saan ka nung mawag di may sa katrabahuan na? Kadamdamagan na, no apay asaan asimrek ti asawak iti aldaw. Anya? Ay, di ba't agbalbalon aya di asawam no kas di ama pa nagtrabaho? Wan, agbalbalon nga rod. Ngam saan ka nung anangan iti barracks da iti aldaw? Nagpakada ka nung agawi din. Ngam saan mo ta si Mangpot? Napanad na nga rudain. Sumangpot lang nga paak, nanang. Ay, day tati di mo aramidin anak ko. Tama nga no dangran na ka. Padasan na kadangran, takitahan na. Isi nakadagos, nanang. Rabiin. Ngamawan pa'y ni Waldo. Isalpag na itsayan, napanan na nga ta. Madagtok-tok-tok. Barang na isudaytan. Mabit lang! Wala na nakaturog kan ba kay? Napartek ka. E minuba labas si. Hanyat si Dain. Salbag ka? Napan ka nakiinom? Damagam itan na niya ti sidang? Mabisi na kami nun ba kay? So hindi saranak man. Awan ti makan, saan na ka nagluto? Anya, papaya di ka nagluto. Gaputa jak masangot ti agluto, tabi nirbirok ka. Papaya binirbirok lang. Kada mo mo tanapanak nagtrabaho. Ulbod! Yung panak. Gaputa mo kon asaan ka nagtrabaho itay malam. Imawag di ka trabahoam. Dinamag na no niya tirason adikan si Brek iti trabaho. Anya, Salbag ka. Nakarigrikat lang aro dun ti panagbiag ta. Ti pala makiin-inom din at atupag mo unay nagsasikasom. Kasanungarot nga masinso ti biag ta. nananin bakal. Kastala ti kanal nga bagbagang. Dandanin. Ngamasaan kumat nga muna ito kaano na ita dandani. Sana ko na makaano swaldo. Iso na saysayat no agsinatan. Ya, sana bakit? Linakisina. Liseng, may dadang ka man ni Tidano mapagkapit ha. Awan mo't ni kusina. Napanan na nga ta. Rumarap man. Amangan no, dali taro bahay ng sagsagan. Liseng, ayan mo. Awan mo't dito eh. Napanan na nga ta. Nay, nagsapa ka mat nga imay, Waldo. Sa pulak ti asawak na nang. Adda ka di ti balayaw. Ay, awan. Di mo tibimay dito. Apay aya. Ito ay makariingat. Dakmot na nakita iji balay. Napanan na nga rudain. Diyak nga rod amo na nang. Sungar na nagdardarasak nga imay di ti balayaw. Tapagarupag nga dalito eh. Saan nga imay dito? Aga maguray ka. Anda ka di mo lang nagiti arwatan na. Ha? Dakmot na kinita ti aparador. No, awan kit di rin ti pagananay na unal dapay. Nay, kasanoon ngay no nagtalawon jay asawam. Ay, sana mabalin na nang. Sige, agawid akon. Kita akman no, adda pa nagtarwatan na iti aparador. Ay, mabitlaan. Umayak mo. Mapantay waro din na nang. Punso lakay. Oh, apay. Nya tibag am takas taon ay daras mo ngay masidag. Nilising, nagtalaw ijay balayda. Birbirokan ita ni Waldo. Anya? Talaga nga impay-payson nilising. Tipang tana at talawan na ti asawa na. Gaputi sobra kinarigat ti biyag na. Oo na yan. Sa tinong araw ditan, tinapalan nilising. Ne, apay, apektado ka? Ipanagtalaw jay ex mo?
Saan? Awan na sakit ang bakrang ko. No pinanawan naman di asawa na. Nasayaat no kasta. Sikan ti asawa. Katawanan pakibiyangak pa'y kinilising nga ex ko. Masakit na ito inaramid kanyak tiyanak yun anang. Sak maklon. Ay, di ka kumamot ang sakit. Kasla saan ka lalaki. Bayan, sumampot tumot lang jay asawam dumagasan. Ti, inuad niya. Ti di na kinayat. Kasano nga rodan no di naksangpatan. O di niya nga raw. Awa tumagasat mo. No di na kan kayat asangputan jay asawam. Sa pulan tayo kumamanan na. Ay, awan ti amo ka pang birukan ken kwa na. Bayam, sumangpot tulatan no kay kayat na. Talaga ngayon pay surat pang tana at talawan na. No, tsak mapaglupos ti biyag ni. Ngayon, pagsublog ti anak yun ti danak na nang. Ikarigatak ti bumak na. Nakaragrag sa kakunay, iti panangisinan ti anak mo kini Waldo. Tay di na ijang inaramid na. Sigurado adak-dakkel pa yung lubong ti babawi na anak ya asawa kini Waldo. Hindi pa ilaang saan na matukod ti babawi ti anak ko, punso. Ganabon na. Tayin sukat na kiti daigay a Waldo. Inalilaw ni Waldo. Gapo iti panagpamarang na abak nang. Wanang amumat iti nilising abak nangak. Apay ngin sukat nakpailangin ni Waldo aber. Taadayo mga ubing ni Waldo ngam iti sika, punso. Sa tiam muna, bak nang may takasken ka. Isu nga ad-ada nga isu ti pinili ti anak ko, anak yasawaan. Ngam, anya nga ro di tati biyag na. Ay, mabalay na sana na kayo iti anak ko. Tinayurit nga ang kagasat, punso. Isu sana unay ang masayaman. Asaan asika tinagbaling ang manugang ko. Mabait lang, kumalakon! Ito tayo ito. May bagal daw mo pare. Nay, sigamat ka pare. Sumrak ka ah. Tadi ito'y unog, nagsalita ta. Kaya mo na. Kahit, nyatikat mo ngayon soft drinks with no hard. Kaya makabartak pare. Mabait lang ka raw. Tamangala ah. Mabit lang. Ibagak nga muna ti gagarak sa atang tuwagin o. Nay, kanya ka dito ibagang pare. Nakasagana akon pare. Sana ko na mabutang. Nagbali na may saka nagtipusir ti sindikato ang nakikapungan ta. Agpaiso pare. Nasaya at no kasta. Maguray ka. Anya, tinang paturod king ka pare. Ti panangisina kanyak ti asawa. Nga po iti kinariga ti biyag mi. Anya? Kaya't kung magsubli ti asawa kiti danak. Kat mapasamak lang na ita. Lumakita lang to na baknang ako. Hello, lising anak. Ay, agyaman naktay mawag kabutlaengan. Di mula amaw no kasano ti danda nagmay iti asawam. Isa dino ti ayan mo. Ladingitak na ngam saan ko nga ibaga. Anya? Diyak kaya ta surutan nak ti asawak ditoy. Iso pasensya kayo nanang. Ay, pangaasim ka diya anak ko. Hagawid kan. Ay, ayatun nakaunay ni Waldo. Sana makaanay ti ayat na nanang. Tapno maitid na amin na pagragsaka. Ayun Ngamday tagay naramid mo anak ko. Ad-adda saan ang mapagsusurot ni Waldo dagiti aramid na. Ay, makamo ni tibiyag na nanang. Asawam ni Waldo. Katrumbang nga agbinulig kayo itirigat kanamay. Nauma ako nagrigrigat iti na nanang. Iso tinalikod akon. Anya? No sino tinaglugan iti kotse nagsarling iti rubaya? Ano Waldo? Nimat pare ko riyo. Akin kotse nga tayo tinagluganan na. Paray,
Payakit kita anak matlatan. Akin kotse ti dayta pare. Ni boss, impabulod na. Tadapag nata doa. So dino. Dugan kan Tasong batak ti saludsod mo, bayad ti panagbanayong. Sige. Po, kastaman ti konak. Intan pare. Ni, agora ka agpulasak pa Ay, may mayat no kastam. Tapno saan daunay amadlaw ti transaksyon ta. Sa dino kaliti papananta. Ni. Parang iti tawas na nakasuport dito. Anya ka niya. Saan atawas na kita? No di kat droga. Iso, ti i-deliver ta. Iti tao ngayon patuldo kanyak ni boss. Anya, lukas ta. Mangrugitan iti trabaho ta kas drug pusher. Oo na. Kat ko na ni boss, adakkel ti gunggunata. No balig iti pan naka-deliver na gito yung droga. Kasano na matiliw ta. Anya ka na ya, agan ta. Pag nervyosak iti dahito nga aramidan ta pare. Anya ka, kaskala di lalaki. Anya ko mati pag nervyosam. Kahit saan matapolis ti pag-deliver ta, kada gito yung droga. Di kagbubutang pare. No kayat mo, ti bumaknang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Awan ita ni Waldo dito'y balayaw, anak ko. Sa dino nga ta tinapanan na, nanang? Ay, ka wow. Tadi mo maibaga dagiti kaaruba yun no sa dino tinapanan na. Ngamdakkel ti atap ko. Napan na ka manan binirbiro ka na ko. Ay, ang pambanog lang, no birbirukan nagpailaang, nanang. Saan nakto mabirukan? Kan oray pa'y na mabirukan nak, jak madla kaya ti sumurot kan ko, ana. Anak, kalawaem ko mati agpanunot. Nakababain ti ipapanaw mo dito'y balayaw. Gapulaeng itirigat ti biyagyaw nga agasawa. Tay ko na kun nanang, naumakon nga grigrigat. Ay, anya kalakit din aya. Okay, anya nga iti planom. Saan ka magnaron ang mabalin ang makiasawa iti sa balik? Ta nagkasar kayo kan ni Waldo. Aga brudak, nanang. Anya, mapan ka iti sa bali apagilian. Wan nanang, agpabaknangak. Ipakitak ka ni Waldo, analalay nga kada yung amiso. Ay. Agpanunot ka kuma iti maminribaw sakbay nga aramidem da ita planom. Nakapangad din ako, nanang. Aga playak para abroad. Anya, Kasasanak pa lang mamati pare Guryo. Nakaputputak itangal daw iti 100,000 pesos. Oray sak pare. At ko na ni boss, apaunala ang kadata na ito'y. Alya, Awan. Iso nga grambak ta pare. Uminom tay taging gay ti kay kayat ta. ano pare? Di pasok. Lawa. Apo. Ay, Wan gayam. Kuna ni boss. Adanto kanupay daktak kala transaksyon ta. Iso nga agsakana ka pare kahit nangarot asawan, daktakil tumanan ti paputput na akwarta ka data pare. Awo na. Iso nga agsagana ta. Kat saan ka no amabalin amabililyaso dagiti pagnata. Sipod pinarawan ni Lising ni Waldo. Sat ko matunay na makitkita iti balay na. Oray siyak, darling. Man-mano ang makitak ni Waldo. Nagikat karumot na iti construction na pagtartrabahuan na. Ang mga no ada sinerkan na nasa bali at trabaho. Tanda ka di pa yan muna sa bali at trabaho. Itinto na saan mo na nakadal. No awan ti sinerkan na sa bali at trabaho. Sa di no nga ron ti papapanan na. Ang mga nutila pagbalbalyudugan na. Ti dakas no agmauyong. Gapu ti panangisinakin kwanan ti asawa na. Waldo, napadam idi kalman, ta saan ka anadanon dito'y balayo idi mayak. Ay, kuha na lang. Anya nga tati rason ko.
Apay adi ka makasungbat. Unaw, napan mo manan binero ni Liseng. O ano nang, binilbirok ko. Isa didak na dano ni Tibalay. Ay, di mon birukin anak ko. Ay ayatek unay ti anak yun na lang. At nung magrukak, ay aywag tapno agsublin iti sidong ko. Imawag kanya ti asawam. Anya? Anya nga iti bagana? Kan ayan na nanang? Kan kumustahan? Saan ta kanaw apakadanagan? Tanatalgad kanaw iti simmang bayan na abalay. Ibagay no sa dino, tayo naksukunan itamat lang. Di na nga ron imbaga no sa dino a lugar ti ayan na. Anya? Ada imbaga na asiguradaw. Adi mo manan magustuhan dumaabuam. Anya ti bagana? Kunana, kayat na kanaw ti aga brown. Anya? Ay, sana mabaling nga madayo ti asawak. Kasano nga ron amalapdam ti kayat na. Ka di ta mo amaw ti ayan na. Sana kagsarda nga mang birukin ko ananang. Talaga birukag. Hello? Sino na to? Siyak ni Punso, Waldo. Nay, apay, anyat ibagam, tayo mawag ka lakay punso. Salbaga, di mo na baliwaran na itang awag mo kanyak lakay Punso kung kunamatlatan. Apay ko mabaliwak, hindi to ta dudugan kayon. Ah, Isa may bagay lang ti lakay punso nga awag ko kin ka. sige. Nuti mo kahit baliwan na itang awag mo kanyak. Awan, mabalin ko. Anya ka rin ti bagam, ta nakaawag ka. Intong bigatan di pa nakangay di wedding anniversary may kinimagda. Kayat ko, ngadakan to kuma. Sana ka makaumay. Kan may sa nilang lising asawa ki inimbitaran ini ti asawam. Hanggang nagtalaw matan. So nga ron ngimawag kang kata si Kanto ti umain ton bigat. Lading itak ngam sana ka makaumay. Naklangan birukan ti asawak. Ngam ti umayak makidaya iti anibersaryo yo. Nilising to'y umawawag. Hello, anak! Ay, nasaya at man tayo mawag ka manayin. Nanang, takayat ko damagan no na ibagayan kini Waldo ti plano kagabrod. Wen, naibaga kiti pa nagsarita me idi na minsan nga aldaw. Kat, anya nga ron ti reaksyon na nanang? Ay, nagkagkag nga agabrod ka. Kat kunana, saan ka no asumardeng amang biroken ka? Aging gaadi na ka matuntunan. Talaga di naksakayat na panawan ti malas nanang. Ha? Apayan ako ng tikasta. Gaputa idi na panak nagpa-medical, gapu iti ko nakapan nagabrod ko. Naduktalan nga da sakit ko. Ah, Iso saan ka makabrod? ay, Diyos ko. Anyat sakit mo, anak. Kunati doktor, ada ka no hepak. Ada ka no pa'y bato iti aprok. Anya, nukasta. Ay, sang patamon ti asawa man ako. Anya? Ay, saan nanang? No agawid ak. Katagdan na kamay manan iti asawa. At adalaki ti madagdagan ti sakit ko. Anya, wanagam narigat no dita ti ayan mo, anak ko. Asino nga iti magkitaken ka. Nagrunat ako nam nga adda sakit mo. Basta, nanang. No di mo kayat ti agawi di jay balayaw. Naimimbag pa'y adito'y balay ti pagyanam. Ngam iti makikabkabalay ka iti sabali at tao dita. Wan, nanang. Di tanton ti pagawida no pumanawag dito'y balaya nagpaingak. Hello, Koryo. Apay nga mawag ka. Good news pare, at naman ang lakat tayong tunbigan. Sa dino, madayo ka di? Asadag pare, Sa dino nga ron. iti karobam nagpatayan tunbigan. Itayan na lakay punso. Oo, taadamay sa kadagiti na imbitaran iti dahi apataya. Iso, ti katransaksyon ta. Ang naibaga kong kanina kay punso. Asanak to adumaray ti anibersaryo da iti asawa na. Pare, asapo la dumaray kang tumaglaag kapoy ti transaksyon ta. Ang adun to ti tao. Ang mga numatiktikan da ti aramidan tayo. Tanag mo na ya pare, isan! Tanaplanon da bose. No kasano nga iniliber ta, dagiti droga iti tao katransaksyon ta. Ngam kasano amay to tanto ti droga. E din to ta di tamat ammo no sino ti pangitadan ta. Sana problema na ita. Adamat silpo na mausan, napang-awag ta.
Tapos may dilibertan. Kasta? Na kayo matlanang. Sige, sumra kayo. Nagyaman ak. Ano? Lapit lang, kain lakman niyo rin merinda tayo. Uray saan ay. Tadi pa'y iso a paggasto ab. Ang nakadulin dita. Urayan lang. Na. Itaman pa'y a pagmeriendaan nakto'y manugang ka. No kaano pa'y a nagbalinan abaliw daw. Kapo iti panang panaw ti anak ko kankwana. Iso mo ti kaadda ti nakadulin a mamerienda. Dito'y balay ta. Ito merindahan tayo na lang. Naka-styromite. Anyagay dagita. Lukatan nyo tapos makita nyo. Nan. Anya mamindag ito'y aya. Sorry ka nakakartan. Dayto'y samot tayo ibang bagada a pizza. Wala lang. Matang ang talo a karton. Anyagay nga ron dayto'y naka-styro. Lukatan nyo. Fried chicken, mate. Ada pa'y burger na. Ang dapat na yun na rin tananang. Ito yun. Chocolate. Nagato na ginatgatang mo ama merienda, anak ko. Kakaiso na nga ng kwarta. So, timatang ako kadang iti ang kakaimas sa taraon. Nangalaam nga iti kwarta. Dinto ta nagikat kamuton iti trabaho. Ay, ba? Anya nga tati baka. Ay, Waldo, apay adi kamuton sumungbat. Kunak nangalaam iti kwartam. Ako inabak ko iti isukal. Anya, nagsugal ka. Nawadwad tinabak ko. So, makabayad ak pa yan kanang iti utang mi kara kayo. Ay, kasta. Ay, nasaya at nga ron ano kastaan ako. Agam nay, laglagi pam, saan nasaya at tibisyo asukal. Oo, nanang. Ang maagore kayo. Andiyan kagara niya, imay kayo, Mike. Ay, kwa nga main. Adarumbang amaamwam maipapan ijay asawam. Apa, imawag kadimanan ka na kayo? Imawag, kit ko na. Sanan apatuluyan ti aga brown. Nagsaya atin o kasta na. Siguro, may kawamat lang nga malayo. So, saan na kayo ti agabron? Ay, sana day tatiga po na anak ko. Ano nga ron na? Saan ka no anak kapasa iti medical na? Tanaduktalan da nga adda sakit day asawam. Anya? Adda ka no hepa na. Ken adda pa'y bato ti apro na. Iso asaan ang maka-abroad day asawam. Apay ngay, nakalukak mo ti balay. Kainrikap kumot day ta itay pumanawag. Nanang! Ay, di anak ko! Liseng! Liseng anak ko, aya. Ay, Nanang, didak ara upo yan. Ada sakit ko, makaakar. ay, anak ko, masapul nga agpaagas ka. Uy, Nanang. Ngamsaan ko akit ang subliti sidong ni Walto. Sige, no di mo kaya, dito'y kalatan, anak ko. Ikarigatan ka apaagasan. Ari-ari. Nagadot yung may makidaya ti anniversary na kay Punso ken Magda. Kaputa nagdinamag nga adot ti pinartida. Iso nga adot imay paray. Sa di na tinagtugawan ti katransaksyon ta. Adto ka no ije pandangan. May ka. Kita. Nakapulo ka no tinalabaga sabong-sabungan. Sapay kong matawan makadlaw ti transaksyon tayo. Nya ka na ya. Awan na pulos. Tanak mo na ya. Tadagiti makan ti nakaiturungan amin ti matang da. Sigurado anak ka laman na kwarta ti itid ka datan ni boss. Away na. No may tigda ti droga iti katransaksyon ta. Nanang, papanan nyo? Mapanak jay balayo. Anya? Apay, anyat gagaraan nyo, Jay. Naskan na maamuan ti asawam ti kaadam dito'y balay. Anya? Saan?
Saanin anas kan nga ibagayo pa iti kandak dito. Gapot na makisina akon kan kwa na. Isi naman nga agpaiso, nga asawam tulat taday chay. Isu arbeng na laeng amaamuan ti kaadam dito'y balay. Tapno sumardengan na magbirbirukan ka. Sige. Dakay ti makamo. Ngam oray umaynak ay aywan wano sukunin dito eh. Sana ka sumurot kan kwa na. Agsina kami. Ay, lising anak ko ay agpanunot ka kumana imbag. Nauma ko nga grigri ka titisidong na. Isa saan ako nagsubli dyan panay mi. Nalinis namin, pare ko rin. Awan na pulos ti nakakita ka nang itindroga nga nyawat tay-tay ka ni Mr. Los. Juan Waldo, at sigurado at tumuknon sa jay langit man ang tiragsak ni Bossing. Apama na makadanon tayo jay mansyon na. Mapnula kiti man ti pulsata nga agawid ko rin. Punto tayo tabaray. Masaludsud ko man. Hmm. Kanya ti nanggatanga may ti kwartang imo nang intad kadata ni Boss. Ay, nagkatangak ka na iti appliances. Gimatangak pa yung nakapimpintas sa salaset. Kanya? Kasano nga rod no, adan to agdamag no, nagnalamit yung gatang mo kadagijay. Kanyan to ti sungbat mo. Nalakalang. Tay ko na dan, nalawa ti lubo nga pagalani ti rason. Opo, nalalang pare. Sa bagay. Agawa ak ti agpabaknang. Na natumpu nga kunti swerte pare. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kas taaw. Nangalaan nga taniwal daw iting gatang na kadagitoy nga appliances na. Kan adapay na pintas asala set na. Ay, uray ka sumangkot ti manugang ka. Tapag saludsudak man. Ay, adan agsadang ako chay. Naman ang iti tulad mo kanya. Na, Naman na pare. Ina ko na. Ito. na. Ti manugang ko mo itim saag. Kan, di mo, kuryaw jay imay nang itulod kan kuha na. Na, nakita na kung ti manugang ka. Kan nakalukat to'y ridaw na. Anda kayo mo, ito na. Wen, Waldo. Talaga nga inururay ko ti sangput mo. Tada importante ka ibagakin ka. Amit lang araw tamang hiruwarang iti pagpalamis tayo iti ref. Ay, aguray ka. Agsalud-sudak man pa'y Anyareta na lang. Idi na udi nga mayak. Awan pa'y dagito'y appliances mo. Nagami ka. Kompleto mo tan dagiti kagabitam dito'y unag tibalay mo. Hada pa yan nakapimpintas asala set mo. Dahil ti pamanaglag, no mas asinsumot lang ti manugang nyo na na. Nangalaam ngay iting gatang mo kadagito'y. Ay, pa, nangabakak man na iti sugal. So, nakagata nga ka iti appliances. Ang raman salaset. Kasta, Una lang, talagang agsasaruro ti swertek iti sugal. anak. Ang mga nutumulang tunday ta abisyo, Kaisun tumulaang ti pakairarumam. Saan na lang? Ayaw gayan. Anya di kung na yung ibagayo? Diliseng, addan ijay balay. Anya? Apay nga, asan na dito balay tinagawitan na? Awan ka no tirantana ang makisinublian ken ka. Anya? Nauma ka noon nga agrigrigat iti denam. Isu adinan kaya ti makisinublian ken ka. Pues, aramidag amin apamuspusan tapno bumaknangak nanan. Kat agsublimot lang iti denak ti asawa. Waldo, anak ko, saan mo ko maapili? Dain ti bumaknang, taamangan no day ti pakaisang makam. Basta aramidag ti amin nanan. Kat umayak to iti balay nyo. Kaya't ko makita kan makasarita ti asawa. Nang rona kat kunayo nga na naduktalan ta sakit na. Apa yang may kulkulang ka? Ko, maburbur siya anak lang amin kini Waldo. Tapay ni Waldo. Nakaadumot ti alikaman iti balay ta. Kan, adda pa yan napintas asala set na.
in-deliver da idilawas na. Katanya ko man, no adun ti alikamon da yata, oh. Mas taawak laang no nangalalaan na gatang nakadagi dyan. Wala niya. Nagkatmat iti trabaho na. Timat la agbalbaluan tamo na. Sipod tinalawan ni Lising. Ang apay makagatang kadagiti agkakanginang alikaman. Sa dino nga tangagpaiso tinangalaan na iting gatang nakadagijay. Day tatidakkel asaludsod apakaborbor tsaak punsong. Amangan inutang na. Anda nga tamayat amang pautang kankwana itidakkel a kantidad. Dinto ta ammo damot nga awan trabaho na. Bayam daytan. Di pa iso apagsakitan ti ulo ta. Awan bibiyang tayo tibiyag na. Anya ti kunayo, nanang. Nakagatang ti asawa kadagiti appliances kan. Ada pa'y napinta sa sanaset. Wow, nanakaw. Iswanas daawak, idi makitak dagijay aginat gatang na. Nangalana ka no iti kwartana. Kunana, nangabak ka no iti sukal. Iso anakagatang ka dagiti appliances. Anya? Takaano pa na sursuro na ti agsugal, nanang. Dito ta, di na pa amo ti agay-ayam iti braha. Eka, siguro. Sinorsoro na, di pimanaw kay iti sidong na. Adda may rubo ti biyag na nung kasta. No nasursuro ng ti agsugal, nanang. Dahita mo ti imbagakken ko na anak. Ngam ko na nagasat ka no nga agsugal. Ay nanang, saan nga agnanayon tinapintas agasat ti mannugal? Hello, Kuryo. Apay ngimawag ka? Good news pare. Inteden ni boss, titandan kan bonus ta, itinao di transaction ta. Isungaw may kan dito'y balay, tapagbingayan tan. Marutinted ni boss. Apo, taktakkel ng team mo na. Ta 180,000 itunggal may isa. Nagdakkelan. Ay, agmulagat itan ti asawak, agraman na iti karoba. Kahit, anya ti plano pare? Parakrak ko ti balay may ta, pabaliwak. Agpatakderak iti dakkel a balay. Ya ba yan? Aguy-uyag kan kasla aglaladot ka mo tayo. Matiti bagbagik, nanang. Kasla sumsumgar na giti dot-dot ko. Anya? Abay, saan ka kadian nagtumar iti akas mo? Talon nga daw sa anak ka nagtumar. Tay, apay ngay anak ka o? Naibusan. Anya? Apay nga rin ati mo yung bagbaga. Nakagatak ako ma. Diyak kaya't ngamin ngay supaya pagproblema nyo ti agas ko. Ay, adda nga problema ak no maidalit ka anak ko. Kabalak pa'y matlang. Masapul nga aging bagka. Ken ikarigatak timang paoperaken ka anak ko. Tapno maikatibato iti aprom. Nga iso ti puon ti paglus-lus siyawam. Sige. Darasin yung ibaba amin ang materyales. Marang may deliver yung pa'y dangal daw, nagitisan nyo pa yan ay karga. Inak to kasarita na kita trabaho. Sigurado ngagmulagat iti gusto ni Lising. Apaman amamuan na madimulis ti sigod na balay may. Kat mang patakderak iti dakkel a balay. Punso, Apay, kanya man ang tinasagap mo at damagay. Abak mo pa'y reporter. Kasta unay apuram manan ngay masidekan niyak. ni Waldo. Waldo manan? Apay manan? Agpabalay ka no iti dakkel. Ano yan? Ay, sanak man nga nga wani di kasta. Pangalana ko mamod iti pagbalay na iti dakalaber. Agpaiso, agbalay iti dakkel. Addan dagiti materyales. In-deliver dan. Ha? Ano niya? Nakakaskas daw. Sa dino nga tinangalaan na itidakkel a kwarta na pagbalay na. Dayta, tidakkel asaludsod. Akayat ko asumbatan ni Waldo iti personal. Iso mapanak iti palay dakket damagak. Ano yan? Tali ka babae na maparagdamag. Anya ko matikabayin ko? Kaya't kula ang amalawlawagan ti pan nakaburbor siya. Tanya laura ti pakasik na maya. Ang makamu ka man laangan. Tila pakibibiyangam. Ang
San nga ta nakakali iti gamang wenno balito. Iso nga doon kwarta na. Oo, imposible. Sa anak amamati, no kastantuman ti bagana kanya. Ad-addapay apat tiyek, no ibaganan to anang ngabak manen iti sugal. Sana ka makapangan. Nakutungak pa yan. Imbrasan ti bagik. Sa dino nga tayo tinapanan ni Nanang. Mapaya di mo't lang sumangpatan. Isay. Ha? Kasi anak. Ada ni Nanang. Ay, Oo, apay Nanang. ah, Nagapan nyo. Apay nga ita kayo lang nga sumangpat. naggapo aki jay balayaw. Ta inak ko makasarita ti asawa maipanggap iti kasasaan mo. Ngumjakbet na danon. Ha? Napanan na nga ta. Tsaka mo. Ngam, adaman na nakitak. Nadamag ko apagsidsid na awak unay. Ha? Anya day ta? Ado tinakita ka materyales a pagbalay iti arbayan yo. Ket iti panagdamdamag ko kadag iti kaaruba yaw. Imbagada nga agbalay ka naw iti dakkel jay asawam. Anya? Wen anak ko. Sipod pinanawam ni Waldo. Ataw tinagbalbaliwan ti biyag na. Ataw ti kwarta na anak ko. Waldo, tamag ko kat padimulis mo ka no to'y balayo. Kat agpabalay ka iti dakkel. Agpreso ka de? Wen, Magda. Sa ngitag na layon, katanda kami latan iti baba. Nangalaam, ti ado akwartam? Apa alam damaga? What? Masaludsud ko lang. Maburbur siya, anak namin. Awam mat amumi at trabaho. Ngumapay, abumakbak nang ka. Diskarte lang na ita. Anya? Kaskan kamot ah. Lalaing kamot, dumiskarte. Usa bimak nang ka. Kasta akmat. Dumiskarte akmat ah. Diskarte lang, no kaya tayo ti bumak na. Magda, namam ka di matlang ka ni Waldo no nangalaan na iti kinabaknang na, apagbalay na. Saan? Ngam ko nana, adeskarte ka nulaang ti kasapulan, tapno bumaknang ti may sa tao. Anya? Inyek sampol nakpay, tabi maknangak ka no, gapo iti bukod ko idi adiskarte. Anya? Agbay so na ita. Tanusan ka, Dagos? Nagpadlaw idin sinanak ni Lising, amang ano sa bali tinasawa. Ba nag-adak mat idi ipalubos, darling. Isuan na nga rami dak ti bukod ko adiskarte. Tapno mapansin nakla iti. Di umanabong kamad lang itimbaga ni Waldo at diskarte lang no kahit mo ti bumaknang. Uwan, darling. Saan lata mapukaw ti pa nakaburbur-tsak kini Waldo? Anya nga ta dayjay at diskarte na. Taapay akaslan na daras unay ti panagasidso na. Gusto na itan, no anya na dita ti pakibibiyangam kang pagparparikutam, si mayaatan ti biyag mo. Mapitay, gumayay. Ay, agyaman at tanadalon ka mo ulaang Waldo. Ada kali bagayo nanan. Sige, sumra kayo. Dito nagtipagsalitaan tayo. Alaway. Ay, agyaman ak. Tugaw kayo. Agyaman ak manay. Anya ka diti bagayo nanan. Ay, maipanggap iti asawam, timbayak. Nangamsakbay nga ibagak. Umun-unawan pa'y, ngagdamagakan ka. Anya damagin niyo. Agpaiso ka day, parakrak mo to'y balayaw. Ka mangipatakder ka, itidakdakkel a balay. Kumana na. Anak ko, da kayo adwa iti asawam tinangipundar iti daytoy a balayaw. Ketndo parakrak mo, sulwom ti mangipatakder iti sabali. Awan ton ti karbengan ti anak ko, iti ipatakder mo a balay. Anda na na. Taasawak mo ti anak yun. Kan marin mo iti makita na panaglupos ang tibiyag ko. Kaya't nanti agsubliti din na. Talaga ka di nga adon ti kwartam, iso nga agbalay ka iti dakkel. Ado na lang. Nangalaam ngay iti ado a kwartam. Saan nyo nadamagin?
Di mo kunaan, nga ba ka manan iti sugal? Saan na dayta ti pagsaritaan tayo? Bungayan, kumusta ti asawa? Ay, dayta ti maysa nga imayak. Ta, madilat ta ti bagbagina. Kinawan pa yun agas na anak ka. Iso anak kapsot itaken saan unay ang makapangpangan. Masapol nga panyo ni ospital. Di na kaya ti pa ospital. Tamo na nga awan kwarta may. Mang Tedak, masapol lang maoperan ti asawa. Tapno may kat ti batoy ti aprona, kasko na ti doktor. Uwan, amangan no, mabi nga iti gastuson nga agbalay, no igiddan mo apa opera ti asawam. Saan yun naparikot dayta? Tinapatay, maoperan ti asawa. Mano ka ni timbaga ti doktora magastos, iti pan nakaoperana, nanang. Ay, kung ti doktor, umabot ka no iti 70,000. Sige, awan parikot. Itad ko timbaga ti doktor, tapno maopera lang ti asawa. Lisay, at napintas at damag arumbang unay amamwam. Ha? Anya dito, nana? Umuna, kinumpirma jay asawam ti panang dimulis na ijay balayaw ke mangipatakder ka no iti dakkel a balay. Anya? Amay, talaga ka din nga doon ti kwarta ti asawak? Adon, anak kaw. Takunana, mangtid pa'y iti kwarta a pagpa-operam. Anya? Sa di na tinangalan na iti ado a kwarta, nanang. Ibagbaga na mo't iday, mga abak iti sugal. Idi pinagdamagak no nangalaan na iti kwarta a pagbalay na iti dakkel. Di na mo kayat nga ibagan. Burbur tsaka da kayo, no di na kayat nga ibaga dayta, nanang. Taam mo tayo mat nga awan trabaho na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Paray, iti makit-kita dagiti tao nga adon ti masinsuam. Ket kasla nakasipot amin ang mata dagiti karuwam king ka. Ang paiso dayta paring koryo. Tatyam muna, agnanayon latan nga anda ak iti sirok ti dapan lang iti babak na nga karumami. Ang muda kon nga apalan. Ang pare, aganad ka. Tama nga no itinalaos nga apal daking ka. Isut pa kay sagmakam. Awan da nagpare, amok ti aganat. Nasayat no kasta pare. Awan gayam. Imbaga ni boss, kayat na tama kasarita iton bigat. Iso nga si kanton ti mang dagas kanyak dito'y balay ah. Sige, anya tamanan ti bagana. Katanya pa Sigurado nga damanan itid na transaksyon ta. Iso dita baybayagan pare. Kat sigurado nga adumanan ti kwartatan. Kunso, anya ti tantanawagan dito. Tauray lang ang umatiddugan tatingad mo. Dagiti man sa nga pangan alalaki nga agturong iti balay da Waldo. Itami da nagaduda. Ha? Ay! Dagiti mang dimulisen iti balay ti karubata. Ket isuda mo ti mang patakder iti baro a balay to ni Waldo. Ano no kasta rugyan doon? Wan, darling. Oh, aging gayda. Burburja pa lang kada tayo no nangalaan ni Waldo iti ado akwarta na ken pagbalay da. Bayaan tanay ta. Tagsakit lang ti ulo ta amang panpanunot. No sa dino ti paggapgapwan ti kwartana. Ay, anak, agoy-uyok ka manay. Kaputa, madiman ang tibagbalik, nanang. May sos. Maulaw ka na. Aglaladotak matan. Apay, saan ka kadipay ang nagtumar iti agas mo? Nagtumara ko, madimot lata tibagit. Sos, sinyales da ita. Idumagdagdag asakit mo. Na, Adan sa umay, nanang. alala, mabiit lain. Weh, lumaya ko! Ay, asik do gata da ito'y aya.
Naimbangal daw yun, anak. Waldo! Api anak lahat kayo nakakita kanya. Ewan ata, italaang nga umay ka. Sipod na amuam nga adan dito'y balay ti asawam. Pasensya ka yun. May talaga nga nasangok ni May. Ano kami tinasikasok? Ay, kasta ka din. Sige. Sumrag ka nga ron, anak ko. Nalipatak pa'y kit din timang pastrikan ka. Ala, agtugaw ka. Kagyaman nanay. Nilising. At tadita kwarto. Kaya't nak nga taa makita. Amang ano pagtalawon nak na makita nak. Ay, saan nga tamit? Sige, ay kalatan dalunan iti ayan na. Nasaysaya at sano ayaban nyo latanta. Dito yan ti pagsaritaan mi nanan. Akin ida nga raw agkakapsaw. Anya? Madi manan ti bagpagina. Isa si kalatan ti mangdanon ijay ayan na. Nadaras mo ti panang dimulis da ti balay na giti agasawa. Awan ang timbak der aparte ti balay na. Talaga ang naalibtak dagiti naalan ni Waldo at trabahador na. Bilibak nga ro iti kinaalibtak da. Ne. Sino nga taday jay lalaki anak ka helmet anak ka moto? Nagsarding biit sa pimanaw matla adago. Siguro agad am-amo ni Waldo. Mabali na mas daw matakas kadata. Iti panagasinso ti karobata. Aday wanak, Waldo. Di nakasit kan. Talaga kadya din akong kaya ta makita lising. Sana day tati kayat kung ipamat kan ka. Anyang rutiga po na, andi mo kaya't nasitgan ka. Nga po ta. Ada sakit ko, makaakar. Diyan kaya ta maakaran ka. Umadayo ka. Iso nga ron ngayon mayak, tanay baga ninalang ti kasasaan mo. Ang kaprodak ko maiti. Idi, nagpamedikalak. Naduktalan matan nga. Ada nakaro asakit ko. Sayang, sana ka maka-abroad. Saan mo kumasayangan hindi mo pa nakapanigya abroad? At tuyak ng asawam, nakasagana amang taripato kan mang paagas kan ka. Saan? Di nang paagasan, Waldo. Nang runano, utang mo ti pang paagas mo kanya. Narigat ti. Agbayad ti utang. Sana nagkapoy ti utang ti pang paagas ko kan ka. No di kat nagtao da mismo itibukod ko alingat kan sakripisyo. Aniha? Pinarakrak ko pa yan di balay ta. Tamang ipatakdera kay tidakdak ka balay. Nangala ami ti kwartam. Di mo usisahan no naggapuan ti kwarta. Basta ti may bagak. Bunga ti panog. Lingat. Kan sakripisyo na iti amin nga aday ta kanyak. Anak, sakbaya pimanaw itay ni Waldo. Intidnan kanyak ti kwarta ak kasapulam a pagpaopera. Anya? Saan asika tinangipaimaan na. Taamken na no di mo kayat nga awatan. Talaga adya kawatan. No siyak tinangyawatan na ko ma. Mabain ka kaday. Gapo, iti panang patalaw mo kenkwana. Nanang, sa tino tinangalaan ni Waldo iti kwarta. Tsaka mo. Agam, santa na panunutin day ta. Tinapatay. Nang ted iti pagpaoperam. Kasla, mabainak pahin kan ko na. Iti day tangay naramid na nanang. Anak, saan nakaatim na likodan ti asawam? Nga oray no nagtalaw kay Jabalayaw. So nga awan ti rumbeng a pagbainam. Nanang, kangay ayatin nak ni Waldo. Talaga may taday tamo tiga puna an arabid na pa'y tinagpamarang akas baknang. Tapnulaang maibaw-ing mau tirik nam kenkwada iday. Adayo kumaan na kaya asawa kan ko na. No naamo kadakos. Asana pudpud nga baknang.
Nanang. Anyati ko ng pare. Inik kami ti pagpa-opera ti asawa mi ti sakit na. Well, pare. Isungawanan niya, idul-dulin ko apang sweldo kalag ti karpintero. Di ka madanakan pare. Tadda man ang transaksyon ta. Katdaktakkel man ang tingkari ni bossing nga kwartata. No baligi man ang ti transaksyon ta. Oh, kaano nga rin ti panagtiglay ta, pare? Itong bigat. Taag ka po di Manila, ti ka-transaksyon ta pare. Ismagsagana ta na yung bag. Nana Biseng, siguro kat agbabawi man hindi anak yon ang hisina kiniwaldo niya. Tamakita nan amayatin ti panagasenso na. Magda, no pinanawan ti anak ko, ti asawa na. Saan mo ta pinagtalikodan ni Waldo ti anak ko? Isu apatsyag, agsinublian dan tumulaang. Saan to nga ta amabain ni Lising? Ama kasinublian, nana? Agasawa naman. Isungawan ti rumbang apagbainan na ang makisinublian. Ditumot ngamin nakaurura di anak yun, nana. Ah, Inkari lang nga rin idi ni Waldo aparang ayan dati biyagda. Ang pinalawan na matlata. gapo taad na plano na kumaiday nga agabrod. Hanggang saan mo't anatuloy ta, naduktalan da nga adda sakit na. De ad nga rin itan nga problema. Tawan mo tin itisidong ti asawa na, nana. Tay ko na ko. Uray no tinalawan ni Liseng. Saan alinaksaid ni Waldo? Ta nang tudpay iti pagpa-opera ti asawa na. Anya di ko nam. Inikan ni Waldo, iti pagpa-opera ni Lising. Wen, isot ko na ni Nana Bising. Ah, nagsayaatan. Maayatan ka? Siyempre, gapo ta maopera ni Lising, kat umimbag ton, iti sakit nga. Talaga nga addan sa pailaang panagayat mo aya iti daya a babae. Ano ay susikamat darling. Di madladan ngay bagbagam. Awan na pulos panagayat ko kang guana. Gapo, iti panang talikod na kanya kini. Nasaya at no kastapon so. Maragsakan ak lang nga makamo at tulungan mo't lang ni Waldo ti asawa na. Aha, nagapuan yung nanang. Nagapuak man iti balay da antim nga ilang. Anyat inalayo dyan ni Auntie Ilang. Inyuman ko ti panakaopera mo. Kat anya haruti ko nana. Napalalo ti ragsak na, tama operakan anak ko. Angam ko na nga umay tumot makipagbantay ken kain ton maikonfine ka kano. Ay, nagsaya at no kasta nanang. Ben anak, isuha mapantanton iti doktor mo. Wan, kayat ko, maopiraan ako niti kabiitan na panawan. Wun isu nga ikin daw ta iti doktor mo. Ta sapsapain nan ti mangoperaken ka anak ko. Pamit lang. Agyaman na. Tanadahan ka mat lang pare. Sikaman kaya, pare. Sige, sabra ka. Agyaman na parts. Anda ka tiyan na patingay bagam. Tayo may ka, pare. Ada pare. Ada ipakita king ka. Tapno di ka nagnervyos. Bueno agam makamangusar. No kas pangarigan tadan tumat. Pulilyaso iti pagdata pare. Panyareta. Atoy pare. Ha? Paltog? One parts. Kinapuddo na. Saklang ted na paltog na. No day deliver tayo. Ngam ko na ni boss. Masaysayat ka no darmas mo. Tapno damat pang salakdib mo iti bagem. Orang jak tayo napadasan tinagigamit ti paltog. Tama no, jak ka mga aramatan. Hanya ka na yan pare. Nalakalang. Sa slama amakak nagigamit ti paltog, pare. Oh my god. Mapantay di na talgad a lugar. Tas sursurwan ka nga gigam kan agpapotok iti paldo. Anya? Un pare. Narigat no di mo sursurwan. Tama nga no sikati umuna amay sagmak. No awan pulos armas mo.
Ang nervyos saksamatan. Di pa lang kayo schedule, di pa lang ka-operak nanang. Ay, sus, anak ko, saan kang agner-nervyos Tako na mo ti doktor, asaan unay delikado. Ti panangikat na iti bato, di ta aprom. Sapay lang kumadabalig iti operasyon ko. Akararag ta iti Diyos, anak ko. Iso ti kang runaan apagsamakdam iti panakaoperam. Uy, nanang. Ay, adamang gayam damakag, anak ko. Anya, dayta. Makita mo time ti panagasinso ti asawam. Kan madama pa yan, amay patpatakder ti nagdakkel abalayaw. Kat nukidawan na ti panagsinubyanan yaw. Mayat kakaday. Kwa, nanang. Adon ti masinsuan jay asawam. Kat panagkunak, saan kan nga agregat iti sidong na. No, agsinubyan kayaw nga gasawa. Saan nga ta nakapabayin? Na makisinubyanak kan kwa na. Ita, na may isang abak na ang nanang. Abay ko ba anak kababain? Asawang may. Ken saan nakamot alinakseg ni Waldaw? Iso kalawaang kumati ag panunot, anak ko. Nanang. Apay, awan ka din ti panagayat mau iti asawa. Ay, atek ni Waldo. Ngam, kasla nakababayin matan ti makisinubyan kan kwa na. Sige, patang ka naman na yung bag dagiti takyag mo pare. Katput-putam na yung bag ti paltog mo. Wan pare. Ata. Iplastar mo na yung bag ti tamudom iti katilyo. Kat sirigom na yung bag ti punteriyan pare. Wan pare. Kasta, anya ka na ya pare. Kas kala din narwam nga gagam iti iskopeta. No in kaagano iti tumatayab. Sa balit iskupita kan natin 45 pare. Sige. Patang ka naman na yung bag. Tirek ng pare Sige. Sirigom na yung bag tilata. Ngayon bitin ko apon tiriang. Sige. Malaingat ako maltog iti tumatayab. Dahil talaki din sa ngagkut-kut yan nakamitin alata ti jak mapaltugan. Perfect pare. Talaga akaba alam ti pumaltog pare. Malaingat ako maltog. Ang iskupita lang amin Diyos usarakid Ti amok ka, tag nervyos ka, mang kalbit ti kalibre 45. Di talang mapadasak niya paputok iti kasti apaltog. Ang babanti parang isurom iti umiso panagigam. Napunta at ti pinuntirya kalata. Pare, panag ko nakat, madipensa amon ti bagay. Nukas pangarigan, amabulilyaso tayo ti laban. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Napanan nga tadabisi niya. Itay bigat arimorda. Saan na pa ang nagsubli? Nag-tricycle da. Gani, di dapat asipang paghamag da. Saan da sumangpet punso? Tana i-confine ni Lising ija ospital. Anya, Ita nga aldaw, ti pan naka-opera ni Lising. kasta ka de. Ay kat sigurado, hamapan mo't nga rod bantayan ni Waldo nga asawa na ospital. Diyan mo. Nga mapanman kan saan? Makaamon Panagkunakit kayatan ni Lising ti makisinublian ken ni Waldo. Pagkunamat. Gapo ta isot nang tadi di pagpaagas na. So nga awanan rason nga agindi ni Lising. No ay aywan ni Waldo nga agsubli iti dinana. Pare, pwede ka mata nagsasao. Bueno, ag-nervyos ka iti papananta. Awan pa nagabak ko pare. Mapingaro dati ka agsasao. Kapag nasak pa yari mo arakin yung palay. Imawag ni katugangak. Koy, nangatimbaga na? Adda na kano ni ospital iti asawa. Taitangal daw ti pan naka-opera na. Anya nga ro ti planong pare. Numaligi ti transaksyon ta. Saan tanto pa lang agsilipra ha? Inakto pa kitaan ti asawa kiti ospital. Sige pare, no isa ti kuram. Sige ti masurot.
Taamok mat no kasano ti kinapatagking kati asawam. Ay, manak na maawat anak pare. Ang pare, iso na lang. Tanong mabulilyaso ti pagnata. Kat mabalin asaan mon ama sa rongkaran ti asawa mi di ospital. Anya? Wan pare, kinapudno na. Wala ang ti posible mapasamak no kas pangarigan. Wan, no matiktikan dagiti pulis ti panang ipuslita iti droga. Anya ti bakit kita maposible mapasamak no kas pangarigan? Mabalin ang matay ta. Wan, no maibalod ta pare. Oh, Magda. Ada pa ba nanta? Sa dino, darling. Mapantay sa ospital. Anak kaopiraan, Lising. Anya? Kaya't ko ang makita. Kunak to pa, nga tapay la panagayat mo iti dayjay a babae. Awanan, anyagan na ya. Nung kahit ko lang nga makita, di kasasaan na. Saan nga umay? Wala, saan ka pilit? No, di mo kahit umay. Nga mapanak lang ta. Anya? Oh, sige, nakon. Ay, aguray ka. Na, Umayak matlangarod. Urayan nak, tay nakbit ag palas. kumusta ang anak mo, Bising? Ay, da kayo magayam, Magda. Punso. Naopera ka din ni Lising, nana? Madama, tadapay laeng mo't ijay operating room. Sapay la kumatawan da ka sa mapasamak keng kwa na iti pan nakaopirana. Day tama, ti idaw-dawat ko iti Diyos. Kaya't nantungatan ti makisinoblian kini Waldo. Apaman ang maimbagan, nana? Ay, padag ko na, kayat na. Ta saan mo't abinaybay ang ti asawa na. Nga uray no tinalawan ti anak ko iday. Sapay la kumatay iti pan nakaopirana. Mapanunot nanton ti makisinublian iti asawa na. Natalgad ton ti panunot na. Taasin sumot ten di manugang mo. Pare Mario. Itay tapay dito yung restaurant. Namawan mo't lang ang ditawa pangyawatan takarang iti droga. Anya tano awagan manan. Sige pare, padasak mo na nga awagan. Tamarang no sumungbatan. Sa pala kumaa, sumbatan lang ti awag mo. Agri-ring ti cellphone na ngam di na matsungbatan pare. O, nga ta. Rumuartan sa lagan iti restaurant. Saan pare? Tama nga na sumangpatan. Iso dito'y talaang. Idagyaman na kiti Diyos. Nalpas mo't laeng ang ti pan naka-opera ti anak ko. Ay, agyaman tayo ti Diyos. Tawan da ka sa napagtangkin kwa na. Wait, punso. Kate, agyaman akmait iti panangikarkararagyo iti anak ko. Sapay lang kumata makarecover adagos, nana. Kung nati doktor, napigsakan daw ti resistensya na opera. Ay kusapay la kumaa. Ta saan mo laeng amabayag ti panagpaimbag na. Pre, pwede makdar ka matay. Bayat ngagbaybayag ta dito. Dakkel ti posibilidad na matiktikan ta dagiti otoridad. Sa pumanaw tan dito. Anya pare? Takas nagparparik na kanya. Papengawan pa lang kitawa ka transaction ta. Sa armor ta. Pare na, pare! Oh. Pare, darsum. Anya, takrot ka mo gayam. Ureda paltog mo pare. Sana kinatakrot ni mangliklik iti posible adaga sa mapasamak. Sige, mapantan itilugan ta. Salbag. Anya nga tatirason asana nagparang ti ka transaksyon ta pare. Saan mo na panunuto na ita? Para takam kid diti magna. Asidagtan ni tilugan ta. Atay tan. Sakot nagmaneho. Saan kayo nga kidnay di dagas? Ah, Pulis! Itay pa yan ang mati ka transaksyon nyo. Ang papada kayo mabalot. saan? Agyaman na kiti Diyos na nakapuot ka mo laeng anak ko. Uy, nanang. Nakapsutak.
Akawaam agpapigsa. Ay wan gayam. Imay itay da punso ken Magda. Sinarungkaran da kamay. Nabayag na ka dito, nanang. Wan. Sa dala na gawid, itay inyakar da kan dito'y kamam. Inton mahimbag anak. Agyaman to kadakwada, iti panang sarong kardamat kanyak dito eh. Di asawam ngay anak ko. Di mo ka di pagyamanan, iti panangtid na iti ginastom, iti pan nakaoperam. Kas na mabainak agpakita kan kuana. Saan mo kumakabain ti asawam? Kan tartari gagayan na unay ti panagsublimon iti sidong na. Ay ayaten na kaunay. Di mo kumasayangan day ta panagayat na ken ka. Saan nga ta nakababain? Ama kasinubli akiti asawak. Gaputa, imasenson. Day ta mo ti tinartari gagayam. Ti panagasinso na. Tapno saan kayon nga agrigat? Nanang, Saan mo kumaasayangan ti panagpursigi ni Waldaw? Tapno magunod na ti ar-ara paapom nga istadaw iti panagbiag. Baknagan di asawam. sige nanang. Makisinubyanak to kan kuanan. Ay, kasta man ti kunakin ka anak ko. Di cellphone ko nanang. Agri-ring. Bayam, siya kung timang sumbat. Sige. Nakapsotak pa ilaan. Hello? Anya? Police? Nay, apay sir? Anya? Nakabalod ni Waldo? Kunak tupay. Pimay son tinabaya nga atap ko itinayawal do, Magda. Ha? Apay, anya ti pimayso nga atap mo. Anya ti may papan ken Waldo. Puser mat gayam. Kamang iti may sa sindikato, ti droga. Anya? Natiliudan it kumpadrina ni Goryo. Naalanda pa iti siyabuida, kan paltog. Iso dayjay, agtutuon ti kaso dadwa. Sumat lagayam abimak ng adagos ni Waldo. Tabig time dealer mat gayam iti may pawil a droga. Aywan, iso adi na maibagano anya ti pagsapulan na. Takas jay mo't gayam. Tsaka ti mabalod. Tsaka Pare, awata mong tigasat ta. Imbagak iden at wala ang ti posible ang mapasamak kada ta. Numabilulyaso ta. Ti mabalod when numatay ta. Salbag ka, Goryo. Sikatin ang sungsong kanya kay tidakas. Anya? Tapayasak ti pabasulong pare. Sino kumati aking basulong salsika? Ti asawam ti pabasulong pare. Isti makagapuan na sarutam ti dakas adana. Anya? Wayop ka. Saan ka di ngagpaiso ti kunak? Gapo itinalaos a panagayat mo iti asawam. Ambisyon sa launay. Kat iso na pilitan ka asimbrak iti sindikato. Pagbabawi akong ti amin. Ura agbabawi ka. Saanan na may subli ti nadadagal a reputasyon mo kadag iti tao. Dakas kan iti imatang da. Agraman ti asawam kung katugangam. Itala nga maamiris ko dakala kamay, pare. Gapo iti saan mo apan nakaawat ide. Apinanawan na ka ti asawam. Gapo ti rigat ti biyagyo. Iso na pilitan ka nakikadwa kada kami iti sindikato. Gapo iti tarigagay ko ang magsinubyan nilising kanya. Nairubo ah. Ay, agyaban na. Nakaawid tamot laagan dito'y balay. Nanang. Abay, nagsakit ka ba tayo? No, nasakit ka dito operasyon mo. Sana na. Tuti ka. Ti asawak. Nabalod. Kapo kanya. Nabalod na nagaramin iti saan abay parbo. Juan. Kapo kanya. Nanang. Apay kumaasik ka ti makagapaw ang nabalod jay asawa. Pwede gayat na makisinubyanak kan ko na. Napilitan na si Merkitida ka sa trabaho. Tapno bumak ng laan.
Kantap na ang subli ang itinanananang. Anya? Siyakti magagapo na apay ang nagbalinadakas ni Waldo. Ay, awanan ti mabalin. Tasaan tayo magta na maisubli, dagiti nalpasan ang napasama. Sarong karan tayo ni Waldo di pagbalutan nanang. Uwan, anak. Tanto bisitaan nagpaisaw. Kaya't ko ti agdawat iti pamakawan na. Kapu ka dagiti sana nasaya at ngay nararamid ko. Waldo, anak. Kumusta ka may dito'y pagbaludan? Nalidayak na. Pagbabaw niya, kinarami ka baso. Kung nati asawam, iso ka no ti aking basol iti kaadam ita dito'y pagbaludan, anak ko. Ungaya, kumusta ti asawa ka? Nasaya atin ti kasasaan na. Kinapudno na. Kaduak nga may dito'y. Anya, adda dito ti asawa ka. Ayan na. Ay, mabiglaan ta ay abakway. Ay, Lisay! Lisay, anak ko! Kumaykan! Waldo, Lising, asawa. Waldo, pagkawanan na ko ba? Siyak-siyakin baso na apay ang nabalot ka. Awan basol mo, bakit? Anda! Siyak ti makagapo na apay at tinariga kayang ti bumaknang. Pinanawan ka. Gaputa sana ako na makaano si Tirikat. Gusto ka, bakit? Sikat ti makagapuno apa si mereka kiti sindikato ti droga. Kapo lang iti ayat ko abumak na. Tapno mapasubli ka iti nanak. Pagawanin na ko ma. Aklo na. Nadagsan din ang basulakan ka. Hindi mo ko mapabalawan ti maging. Amo ka, dakas ti sinerak ko. Nakulaapan lang amin ti panunot ko. Gapoy tinalaw sa panagayat ko kin ka. Day tanalaw sa panagayat mo kanyak. Isumat tinangirumugan ka. Nga po itinalaos mat panagayat ko iti pirak. Ayat kan pirak. Apay nga iso tinangarak-rak iti singgalot ti panagasawa ka. Pagkawanan na ka. Siyaktakin basol iti na ito yan napasabak kan ka, Waldo. Nadaman basol mo. Takdakkel ti basol ko. Kitarigagay ko ababak lang. Tapno mapasubli ka lang iti sidong ko. Waldo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.